Halo semuanya, balik lagi di channel Arkana Kaisar dan kita akan bikin satu box. Coba kita buka ya. Jangan-jangan isinya hot lagi. Tapi kalau dapetnya sama lagi nggak apa-apa ya. Oke. Dan itu udah sama banget dapat blokis. Kan belinya aku udah kasih tahu, belinya di Alfa. Gitu. Besok BC kemana C? Ayo semoga dapatnya lengkap ya. Kayak ada sesuatu sih. Dapat siapa sih ini? Kok kayak ada Optimus. Ya. Soundwave biasa. Soundwave biasa nih guys. Soundwave biasa. Akhirnya dapat soundwave biasa. Ini nih yang aku pengen, soundwave biasa. Aku dapat soundwave biasa. Kartunya guys. Pantesan partnya banyak. Ternyata aku kaget dapat soundwave biasa. Tapi soundwave biasa memang keren. Tapi kan aku belum dapat versi regulernya. Ini versi regulernya. Ini kok kayak belum tung. Oke, jadi kita rakit soundwave-nya dia. Cepet nih. Kepala semut. Aku kan punya binatangnya semut tung. Sambil nunggu mobil lagi bikin ini tung. Sambil sama tung sahur. Nah ini. Terus kita pasang merah giga. Tuh bagus banget soundwave. Saya nggak dapat soundwave yang ungu, sayang banget kalau dapat ini. Tapi aku udah dapat ini juga sih, yang keren. Tapi ini kan aku udah dapat secretnya juga. Tapi apa ini terbalik ya? Kok kayak ada yang terbalik juga sih? Micam. Udah cepet lagi. Ya. Oke, jadi tadi kami sudah jadi jatuh-jatuhan dulu. Untung aja nggak hilang tadi itu. Jangan nah, itu aja nggak tidak. Nah, tinggal terakhir lagi senjatanya. Jadi copot mulu dari tadi. Aduh. Masa itu dicopot terbalik. Cicepet. Nah, hasilnya begini guys. Tadi itu hot rodnya dapetnya sama. Ini soundwave-nya versi yang di bawah ini nih. Padahal aku pengen banget dapat soundwave yang ungu gitu loh. Tapi udah nggak bisa dapet. Ada semua. Tapi kalian yang penting harus dapat belokis volume ketiga. Soalnya kalian kalau beli yang di Alfa jauh banget, kita bisa dapetin volume ketiganya guys. Dadah semuanya. Dadah.